En berdad, na comienso di aña nos a haci un convenio hunto cu TCB pa asina ey nos por bin organisa e Food Truck Festival cu ta bay tuma lugar diasabra awor aki na Parke Isidel. Esaki ta un soño cu a cuminsa hopi aña, e tabata kishiki, anto ya por fin nos por yega na realisa esaki. Diasabra awor nos ta bay tin mas cu 10 truck. Nos ta combina e truck y tambe cu e, nos bisa, e karretjesnan na Hulandes, e garoshinan cu tambe ta bende algo. Nos ta bay tin tur tipo di cuminda. Anto tambe pa e anochi aki nos a challenge e trucknan un tiki pa asina nan por bin cu algo special, special pa e anochi aki. Nos ta bay tin e parti di futbol, caminda Corsou cu Aruba ta bay hunga un, nos bisa, un wega amistoso. Nos ta bay tin cos di come, nos ta bay tin cos di bebe, kemen di nos ta spera tur hende. Nos ta cuminsa for di mitar di 7. Nos ta bay tin Brisi tambe cu su bus di boggy boggy pa asina por informa tur hende na e momento ey con tur cos ta canando aki na parke. Kemen di nos ta spera tur hende diasabra awor, dia 6 di juni. Mitar di 7 nos ta cuminsa, nos ta termina te marduga, kemen di nos tin suficiente cos di come y bebe pa nos por disfruta di e prome Food Truck Festival aki na Bonaire. E trucknan tur ta asina entusiasma, ta tin trucknan cu ta ke pa nos haci henter un weekend cu tur esey, pero ya, ni mes nos prome biaha, kemen nos bay wak con e ta bay aña aki. Anto otro aña sigur sigur e idea t'ey pa nos por wak con nos ta challenge mes atrobe. So importante ta cu nos ta crece 1% tur aña, anto of tur momento cu bo ta haci algo. Anto sigur ta importante pa nos por bay cu tur ideanan cu nos ta haya, anto pa nos bay. Pero trucknan sigur ta entusiasma, tin trucknan nobo, tin trucknan cu bo sabi no mira ainda, kemen di nos no ta divulga tur cos. Diasabra awor nos ta warda bo aki na Parke Isidel.